Jo tame yo. Galaxy Hall along film lang tin ma vang alo yo. Non kelang bok lo. Jo, Rohan hedi ang-i thu ke ang-i jo. Hello guys, kardom kadokave atum aphanta. Anpen non nelitum kachesik ke, jo, cinema hall along film langdamji pusi chesik tanglo jo, ready lo. Anpen a film abang ke pini Border 2 film langdamji pu, Border 2. Border 2 abang. Non neli abang ke an chotanglo, Rohan abang an chobomlo. Rohan an chotanglo, ticket damlo. An cholo anke theater along chetong thunang. Angton pen thanthe anke angton pen paklangle, asapso clip paklangpo. Kartang tho lason longle tho de, arul dul atum ta. Agal de copyright abang detpo. Mo video delete nangkok ajatpo. Lasi mo theater along chetong dei, excited lo pura. Border 2 kelangji aphan nanglitum ta langdam tha, lang mesen ne langno ne, langdam de chinipo. View attack abang langno det dei. Aning arune kadokave ta. Film a duration mat anlo pute, pini 3 hours 19 minute, 3 hours 19 minute, ghonta 3 ra 20 minute ateng lo he, mane 20 lo he. Ghonta 3 ra 20 lo duration ke. Lang sinang, lang mesen ibon. 2:30 abang de, 2:30 pen. Non kelangdamji 2:30 pu he, non 2 baji lo he, non adha ghonta dolang, netum bar bela he. 2:30 along langte, 6:49 malomsi, 6:49 malomsi kejut-i ba. Laso film duration ke ding-o. Lasi lang mesen ibon, excited onglo. 7:30 ta do, anpen 11:30 ta do adap. Anta netum kelangji abang ke second show abang 2:30 abang. Kardom dei, ha, kadokave atum aphanta kardom. Non nelitum Border 2 film langdamji pu, lason non an chotang-etlo, non kachesik lok lo yo, pen chi-ipo, choying thangpo, kedam dei, ha, kardom, bye bye. Mo theater along le chetong a. Mo along, cinema hall along chetong nang dei, ha, ne non pen chi-i mang, bye bye. Jo, le-etlo dei, Rohan ta jo, theater along jo. Border 2 film langdam pu tame yo. La-olo ma ko nang ke? La ko. Choklo dei, ladak ta. Jo tame yo. Galaxy Hall along film lang tin ma vang alo yo. Non kelang bok lo. Jo, Rohan hedi ang-i thu ke ang-i jo. La ke la onglo siri karlu hedi. Arleng dopik jo. Paklang bo dei. Jo, arleng dopik jo. Border 2 pu film paklangpo. Arleng dopik le jo. Border 2 pu film. Rohan ta kela-onglo tangha jo. Screen abang ke thangta paklangkle lang jo. Screen ke lahenlo dei jo. Jo dei, Arleng film non akai apeni ek अभी शुरू ना हुई। बंदूक नीचे करो और सैल्यूट करो जवान। Nanglitum ta langtokji, langmepik an laso film ekdom nening sampik an. Non ke interval lo, interval lo. Noi, non ke interval. Langmesen lo, nanglitum ta langtokji, lang-o dei. Non pajutji lang, non interval lang. Langmesen ma? Langmesen ko lang dei. Langmesen. Yes, na. Jutlo dei jo. Non last show kelang tumi atum lo jo. Last show dolang non 7:30 pen. Non ke netum hem chelelo dei, anke review non thanpo, angton pen than dei, ne asapso hin pipo dei. Koson lo film ke langmesen ma? Film ke langmesen ko, achu film ke non film langmesen an ekdom aning thik ke. Film amen koson lo? Bollywood, Bollywood, koson lo film ni? Border 2. Border 2, Border 2. Langmepik lo, langmepik lo, langmepik lo, nanglitum ta langdam mo. Langmepik lo. Ekdom action, ekdom action dopik, kache-ap, kacheteng. Oh. Ekdom akhai ni bonai thekpik. Akhai ni ta lang tan pan. Langmesop lo dei laso film ke. Last episode also do. Na thalang choklo la-an. Ya, thalang. La-an pu nangne. Lasi nelitum lang-etlo, film langmepik lo, nanglitum ta langdun non. Anke hall along ta advertise kepi, promotion, Arleng film. 6 tarik pen ko-an tarik an ne klangpo la ta. Non akai koson ne a film ta ne amen ten non malom, non malom. Kali, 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 non akai. Oh, non akai. Thongnokpi, koson a film ne ne ta chechine-lo de. Lasi Border 2 abang langmepiklo, langmesenlo. Lasi nanglitum ta langdamnon, nelitum la-an lo review pi ke angton pen thanthelo, la-an cholo. Lapen ne Rohon aphan eson alam arjupo. Pilo putha? Kopi alam lo, karju punon. Achu, Bihu Attack, Bihu Attack abang langmesen ma? Langno ko lagi. Bihu Attack abang langno ya, sap sap. Langnopik, langnopiklo. La ahok si mane thanpo. Akahini abang bonai o dek dek. Kahini ta ave, ajat ta avelo. Kahini ave. Langnopik te langnopik pupo. Langmesen te langmesen pupo. Kelangdam he. Athema Arleng atum aphan ta asapso role pon pusi, langmesen ibon Bollywood film pusi kelang chot de. Karbi atum do-o pusi neta kelang chot. Pate ba, release ta pan India release. Anta langle dak. Choklo he. Sorry lo. Neli ahin pen abang ke Bihu Attack abang langme-o-e. Bonai ta chokche. 2D thulang lo ta. Screenplay ta chokche pen. Ahok te ahok alam si thanpo, nang ke koson langme-o ma? Lapu te, pute Karbi atum do-an abang la sap sap langme chat lo. Mane hala atum director Crosswell Timung atum aphan ang kecheng ahut si pachilap lo le. Laso pachilap lo ta. Kecheng si mane angbong malom pen he, pachilap lo. Ekdom kahini ta buji dunde, ajat dunde, pinpin mati. Non abang, Arleng film 6 tarik pen kecheng, la langsinang, la ta review nanglitum aphan thanpo de. Tangte, la-an cholo. Jai Hind, Jai Bharat. Bye bye. Bye.